Hello, my friend, welcome back. Waduh, udah lama kita nggak ketemu ya. Langsung aja teman-teman, saya mau review satu barang yang saya baru beli ya teman-teman ya. Oke, yaitu adalah kabel USB MacDudu teman-teman. Nah ini saya beli untuk ya kalau saya pengen main game teman-teman. Sekarang juga saya pengen ini lagi buat apa namanya, lagi buat streaming Facebook teman-teman. Jadi ya menurut saya sih butuh ini gitu ya. Ini saya beli di Tokopedia. Ini tokonya namanya Bawan teman-teman, nama tokonya. Oke, langsung aja kita buka yuk teman-teman. Oh, langsung dibuka. Jadi tadi saya sudah gunting teman-teman. Oke, lihat teman-teman. Ya, ini namanya MacDudu. MacDudu apa dibacanya MacDudu apa MC Dudu? Wah, ini dia keren, teman-teman. Jadi ada cantolan untuk ke handphonenya, jadi ada tempelan kayak gini nih di belakangnya. Wah, keren ya. Wah, ini. Nah, gitu. Oke, langsung aja kita buka. Harganya nanti ya di belakang nanti saya sebutin. Nggak mahal banget ya. Kita lihat, dibuka stiker ini kayaknya stiker ya, bukan ini. Wow. Oke, kosong teman-teman. Ini dia kabelnya. Wah, nanti kita review ya. Nih, bisa lihat ya. Nah, ini tempelan untuk ke handphone ya teman-teman. Nih. Jadi kalau misalnya nyolok, kalau misalnya kayak charger saya biasa, saya ambil kayak. Nah, biasanya kalau charger biasa kan, kalau charger biasa itu dia gini teman-teman. Ini nih, saya punya saya udah Type C ya teman-teman ya. Nah, jadi kalau kita main itu ya kita harus ya jari kita ya kurang nyaman sih teman-teman. Kalau saya sih kurang nyaman ya, kurang enak aja gitu kalau sambil ngecas atau tersambung di USB gitu. Nah, jadi saya pikir saya butuh untuk biar nggak ngeganggu. Jadi saya ganti. Nah, kita cek dulu. Bentar nih kak panjangnya saya nggak tahu berapa teman-teman. Kita lihat, wah ini sebentar. Ini kabelnya bagus banget ya teman-teman ya. Kamu bisa lihat, wah nggak tahu jelas nggak ya, karena hitam ya, sama kayak baju saya. Nih, dia kabelnya kayak serabut gitu. Nah, ini katanya sih ini ada lampunya teman-teman. Kalau lihat di gambar ya, katanya kok pas dicolok ada lampunya. Apakah ada lampunya? Nanti kita lihat. Oke. Ini kita colok ya, kita coba aja apakah sudah fast charging atau belum ya. Apakah sudah fast charging atau belum? Kita lihat. Kita colok teman-teman. Nah, ini kita tempel. Oh, beneran nempel dong. Nih teman-teman, ada lampunya dong. Keren gak tuh? Nah, terus apakah udah fast charging untuk teman-teman yang handphonenya udah support fast charging? Apakah support gitu? Nah, kita lihat apakah dia support. Sebentar, ini agak kelilit ya, agak ribet nih. Cabut dulu aja deh. Oh, dia agak karena habis dikelintir tadi. Oke, kita colok lagi. Hup. Tempelnya agak tekan aja. Nah, agak tekan teman-teman. Jadi tempelnya agak tekan. Nih.
kuat ya. Ada lampunya teman-teman. Sorry, ada lampunya. Wow. Terus kita lihat apakah support fast charging. Oh, support teman-teman, support dong. Aduh, gimana kasih lihatnya ya. Ya udahlah, pokoknya pasti support teman-teman. Kalau saya sih support ya. Handphone saya Realme Note Realme lagi. Redmi Note 8 Pro teman-teman. Ini saya kasih spesifikasinya support QC4 Quick Charge ya. Dia sudah kasih tahu kalau ini support teman-teman. Wah, keren ya. Nah, ini saya ya, teman-teman. Keren ya. Ada RGB-nya. Wow. Jadi pas kita main, nah kenapa saya beli? Jadi pas kita main itu dia nggak ganggu jari teman-teman. Nih, dia nggak ganggu jari, gitu. Jadi kayak nggak pakai charger ya, jadinya ya. Gitu. Asik sih, keren ya. Oke, itu aja teman-teman yang mau saya review. Untuk harganya saya beli di kisaran 98.000. Belum ongkir teman-teman, belum ongkir ya. 98.000 belum ongkir ya. Pokoknya keren teman-teman. Support fast charging juga, ada lampu RGB nya. Kalau teman suka, kalau saya sih lihat keren tuh. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. God bless.